Croeso chi yma ar y fore newydd o ddechrau wsnos newydd yn wir. Tybed, ydych chi'n ffeindio fod y tywydd yn effeithio ar eich ysbryd chi mewn rhyw ffordd? Mae'n gennau gyfaill sydd newydd ymddeol. A'r peth cyntaf mae o yn ei wneud ar ôl rhoi fyny waith fel gweinidog yn Cymru ydy symud o'r wlad hon i ynys Cyprus. Mae'n cael yr awyr lwyd a'r cymyled di-ben draw yn y wlad hon yn ormes ar ei ysbryd. Mae'n mwynhau gwres ac felly wedi penderfynu mae'r peth gorau ar gyfer iechyd meddwl ydy symud i wlad lle mae'n siŵr o fwynhau awyr las yn gyson a gwres yr haul. Want ydw i ddim yn dioddau mor ddifrifol â hynny. Ond bore yma, wrth godi a gweld bod yr awyr yn glir a'r haul yn disgleirio, yn sicr oedd yn hwb i'r galon. Ac fod y gwlith yn drwm wrth i mi fynd am dro, a rhywbeth yn yr awyr yn awgrymu efallai fod y tymor ar fi'n newid, eto mae'n ddechrau mwy positif i ddillun na phe bai'r wybren yn drwm o gymylau. Da ni wedi cael yn creu werthfawrogi a mwynhau goleuni. Y geiriau cyntaf da ni'n ei glywed Duw yn ei deud yn y Beibl ydy bydded goleuni. A mae hyd yn oed y meddygon yn dweud fod yna gyflwr iechyd sy'n cael ei gydnabod fel SAD yn Saesneg, SAD, Seasonal Affected Disorder, lle mae rhai yn y Gair yn dioddau oherwydd diffyg haul. Wrth gwrs, mae pobl hefyd yn cysylltu goleuni a thywyllwch efo moesoldeb. Yn y nos mae pethau dirgel yn digwydd. Pobl y gwyll ydy lladron a dehirod. Ac fe soniodd Iesu am hyn yn y bôn. A mae pob un sy'n gwneud drwg yn casau'r goleuni ac nid yw'n dod at y goleuni rhag ofn i weithredoedd gael ei dadlennu. Ond tybed ydyn ni'n gwerthfawrogi'n llawn ergyd yr hyn mae'r Beibl yn ei ddeud am oleuni. Wrth nid set o reolau am sut i ymddwyn ydy hyn yn ôl yr sgythyrau. My fi yw goleuni'r byd oedd geiriau Iesu. Nid rheolau moesol, nid egwyddorion yw dilyn, ond person. Ynddo ef yr oedd bywyd a'r bywyd goleuni dynion y doedd. Mae'r goleuni llywyrchyn y tywyllwch ac nid yw'r tywyllwch wedi drechu ef. Felly, pan mae yna sôn ymhellach ymlaen yn Efengil Ioan am bobl yn casau'r goleuni, sôn am hymateb i Iesu ei hun y mae o. Nid yw neb sy'n credu ynddo ef yn cael ei gondemnio, ond mae'r sawl nad yw'n credu wedi gondemnio eisoes, oherwydd ei fod heb gredu yn enw unig fab Duw. A dyma'r condemniad i'r goleuni ddod i'r byd, ond i ddynion gair tywyllwch yn hytrach na'r goleuni, am fod ei gweithredoedd yn ddrwg. Oherwydd mae pob un sy'n gwneud drwg yn casau'r goleuni, ac nid yw'n dod at y goleuni rhag ofn i weithredoedd gael ei dadlennu. Chi'n gweld un o'r enwau roddwyd yn y Beibl i'n harglwydd ni ydy hail cyfiawnder. Mae hwn i weld ym mhenod olaf yr Hen Testament. Mae'r benod yn sôn am ddydd mawr yr arglwydd, dydd y farn. Dydd lle dio ddim yn sôn am dywyllwch, ond mae'n sôn am yr arglwydd yn dod fel hail yn codi yn y bore. Ac ar y dydd hwnnw, dydd y farn, mi fydd pob drygioni'n cael ei gosbi mewn tân. Wel, dydd yn dod yn llosgi fel ffwrnais. Pan fydd yr holl rai balch a'r holl wneithurwyr drwg yn sofl, bydd y dydd hwn sy'n dod yn ei llosgi. Mae'n swnio ddychrynllyd ofnadwy yn dydy. Ond i rai, bydd yn ddiwrnod gwahanol. Ond i chi sy'n ofni fy enw, fe gyfyd hail cyfiawnder a meddyginiaeth yn ei esgyll, ac fewch allan a llamu fel lloi wedi'i gollwng. Yr un sy'n cael ei ddeud yma ydy fod rhai'n mynd i ffeindio fod Iesu'n dod fel barnwr i gondemnio i gweithredoedd drwg, tra bydd yna eraill yn ei gael yn dod i iachau eu calonnau
gyda meddyginiaeth yn ei esgyll, a'r gwahaniaeth rhwng y naill a'r llall ydy'n hagwedd ni at Iesu rwan. Ydyn ni yn cydnabod y drygioni sydd yn ein calonnau ni, ac ydyn ni'n dod ato fo iddo lewyrchu i ole ar yn bywydau, a dod i ddangos yr holl wendidau mwyn gallu trin nhw, neu ydyn ni am guddio'n hunain rhag iddo weld y cyfan sy'n wir amdano ni. Oherwydd pan ddawn ni i'w oleuni, mi wnawn ni weld y tywyllwch sydd ynddo ni yn fwy clir. Ddawn ni weld y cyfan sy'n wir amdano ni. Mae hynny'n cymryd oes. Dwi'n gweld pethau rwan nad oeddwn i ddim yn ei weld flynyddoedd yn ôl mod i wedi bod yn Gristion ers blynyddoedd. A mae'r goleuni'n dal i lewyrchu ac yn dal i ddangos beth sydd o'i le. Ond tydi hynny ddim yn ddigalon oherwydd mae'n dod efo iechyd, efo meddyginiaeth yn ei esgyll. Oherwydd dim ond Crist fedr lanhau'r bedreddi sydd yn ynghalon ni, yr hunanoldeb, y chwant a'r blis a'n heilwng, y diffyg cariad, y tywyllwch. Be di fy ymateb i Grist heddiw? A dwi'n i'w groesawu o, fel y gnes i groesawu'r hael bore yma. A frwsiwn ni yw wahodd o i lywyrchu ar yn calon, fel y gnes i fentro allan yn gynnar i fwynhau gweld y byd yng ngoleuni'r bore. A wnawn ni edrych ar y fywyd. Fel y gnes i edrych y bore yma o ben yr uwfryn cyfagos a gweld Ynys Môn ar un ochr a mynyddoedd hardd Eryri ar yr ochr arall. A welon ni y fywyd yng ngoleuni Crist. Ac a wnawn ni wedyn lewyrchu i oleuni i eraill weld mor ogoneddus o hyfryd ydy yn brenin ni. Gadwch i ni weddio. O'r werthfawr y dygariad o Dduw, llochesa pobl dan gysgod dy adenydd, fe digonir a llawnder dy dy a diodi hwy o afon dy cysuron, oherwydd gyda thi y Myfyrdod bywyd, ac yn dy oleuni di y gwelwn oleuni. Parhad y gariad at y rhai sy'n adnabod ath gyfiawnder at y rhai uniawn o galon. Arglwydd, helpa ni heddiw i fentro i oleuni Crist. Arwain ni ath air, llywyrchan yn calonau, iachan ni o bob tywyllwch, a llywyrcha yn yn byd trwm ni, fel bod i eraill trwm ni adnabod cariad Duw. Amen. Wel, ewch dan fendith.